Hercules! Napalabas, naalukoy dagiti pabalasang asumurot iti panangawis kadakwada ni Deborah. In Karina anasaya at atrabaho ti pangiserkan na kadakwada. Iso ana ay ayuda. May sa ditoy ni Nancy. Intulod ni Hercules daytoy ijay ili. Tapno orayan na ti mangsukon kenkwana. Dimteng ni Deborah amang sukon kini Nancy ngam sabali tinagparik na kini Hercules. Apaman anakita na ni Deborah, sinurot na ida itinalimad. Kat idinakagtengen da Nancy iti ayan dagiti pada na ababalasang, nakita na ijay ni Amalia akaaruba na. Itagagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas, Ana Paul Juan Dolyar. Dito'y drama tayo, Hercules! Umaykan, bit-bitom day tabag mo. Taintan iti silag nga ayan ko. Adanas kan nga ipudnokan ka. Anya ngamin day ta? Basta sumurot ka kanyak. O sige. Among ka din, Nancy. Sabali ti agparparik na kanyak dito eh. Anya ti agparparik na kan ka, manang? Basta, dakas ti agparparik na kanyak. Kasta ka di? No kastamot laang. Agpakada talaangan. Wen, agpakadatan. Ngamin, sabali ti atap ko, Nancy. Dakas da ito'y nastrikta. Anya? Agpakada kayon? Ay na! Unay kayon aya? Di kay agdanag, iti mabiit, makastrik kayon iti trabaho. Ngam, kayat minti rumor iti daytoy abalay. Apay, diyo kayat ti agyan dito'y house, kat nagpintas. Hay, agkakaimas pa iti taraon dito ay. Anya ka di talaga ti pangisirkan nyo kada kami. Deborah. Siyempre, daytay namnamaan mi adakkel ti maswilduyo. Kas kumaiti anya. Kayat minti rumor, Deborah. Pangaasim taparwaran da kami dito ay. Basta, di kay damag-adamagan, kat si ka Nancy, agsagana kan, wan, ta si kamatan ti sumaruno amalaan iti ladawan. Ladawan? Wan, o sige, isuot mo dagiti agkakabintas akawas mo. Vilma, mapan ka iti silad number 6. Ijay kapay lang itarabi. Ha? Apay, madam. Basta mapan ka ijay. Tada pagsaya atam nga gururay ijay. Pagsaya atak, madam? Wan, ala, ingkan. O sige, madam. Katagyaman ak iti kunayo a pagsaya atak. Basta guray kalat ta ijay room number 6. Ta sumangpaton ti pagsaya atam. Imawag ni Big Boss. Kat kasapulan tayo pa'y ti lalaki. Kan uray ubing. Gaputadakkel ti bayad da kada tayo. Gatangan ida dagiti foreigner. Kat makaamudamutan iti kayat dang aramidan kadakwada. Wan boss. Iso nga inton bigat. Ida ulwam dagiti kakadwam. Tag-recruit kayo iti lalaki. Kastamatan ito ubing. Lalaki man wan no babay. Matungpal, boss. Nalakalang da ito pagkwartaan. Basta naanad tayo lang, Deborah. Wan, boss. O sige, ingkan. Tamapanak iti ayan ni Don Simon. Madamang agkapkape di taparangan. Sige, boss. Kanibagam kadagiti tagabantay. Tagbantay da na imbang, ha? Wan, madam. Naskan nga agritang anaimbag dagiti tagabantay. Nang runa no kastoy, Arabi.
Umay ka, Don Simon. Sumragdan. Nang runa kat nalamiisan ti puloy ti angin dito'y paraangan. Kayat ko pa'y ti agpalamiis dito'y paraangan nyo. Italamanan ang makaumayak dito'y house. Amuklatan ti gapuna. Napintas ken saniwa ti kaduam itarabi. Napusaksak apalasan ken kaub-ubingan na pa'y. Sigurado ang magustuam. Amumlata ti paggugusto. Natural. Ngamin, sukikan dito'y house ko. Talagang agkinaawatan ta, Donya Buding. Siyempre. Ngam niya, naskan anawadwad ti bayad mo. Kaputasaan kanto nga agbabawi itarabi. No apay ngay may ka dito'y house ko. Apay, kaano pa'y ang nagbalinak abarat? Sabagay. Alang arudan, Don Simon. Umunagtan. Kat itulod ka. Ijay room number 6. Itay pa'y nga addaak dito yung room number 6. Ngam, awan mati ko na ni Madam Buding apag saya atak. Nagpintas daytoy asiled. Kita man kit di tilinaon day ta aparador. Wow! Nagpipintas apang turog. Ipadas ko man kit di daytoy maysa. Aday ta, naisuot kon. Kita iti saraming. Wow! Maibagay launa hikanyak. Ha? Adda tuk-tuk-tuk. Hello? Sino ka? Apay ngayon mo nagkadito silid. Wow! May bagay kan kaday ta suot mo ah. Saan? Rumor ka! Umay ka. Agtugaw ka iti kama. Taagsarita ta. Awan rumbang nga pagsalitaan ta. Dito akan. Oops! Di ka makaruar ditoy. Ngamin, dakkel timbayad ko. Anya ti kayat mo asawen. Podno tinakuna ni Donya Buding. Nagpintas ka. Isu ang nagbayadak itinawadwad. Tapno laeng makadwa ka ita arabii. Saan? Madam! Parwarandag ditoy! Wow! Madam! Nawadwad timbayan ni Don Simon! Put na dayta. Di kagdanag. Taiti dayto ya bulan, dakkel tibingay mo. Ay na! Thank you, Madam! Kat kasano, nabilin mo, nagiti kakadwam para iti pagnayo inton bigat. One, Madam! Nasayat. Ala, ingkan iti silad mo, tay nakmatan iti silad ko. Diyak kaya ti agpuyat.
Tamadadaol lang ti biotik. Ay, uray siyak, madam. Jakmat kayat ti agpuyat, tajak kayat ti agkaringkals. Ay, sayang nga rod no diyo naabutan ti kotse ang nagluganan danan si Apok. Un nga rod, apong. Tricycle mat ngamin ti inarkilak. Sakot nagpartak ang nakaadayaw tay kotse asursurutan me. Isuasaan min anasiputan ti nagturungan na. Pangipanan nga rod day abak lakin ni Nansay. Di namat kayat asong batan ti damdamagag kan kwa na, apong. Basta nagapuradan api manaw. Ha? Apay ngay nga ta? Sa bali ti atap ko, apong. Kasladakas at trabaho ti pangisirkan na kan ni Nancy. Ha? Kasano nga rod amaamwam ngay? Kat di mo matammo tayan da. Uwan nga rod, apong. Ngamnas kan nga adda maaramidak, maipapan iti daytoy abanag. Kasanon, numaisagmak gayam ni Nancy. Anya ngay taramidam, Apok. Naskan amamuak no sa dino ti ayan na. Inton bigat, sa pulak ni Nancy. Halangarudan. In ka maturugan, tapno di ka mapuyat. Tapno napigsa ka inton bigat amang sapol kin ni Nancy. Kasano pa'y itan tibiyag ko? Kasano agpa'y itan? Amom, Vilma, napusaksak ka. No kayat mo, asawaan ka laangan. Pagan-anok tila kaya kaskan ka? Saan ka maikari iti kinapintas ko? No umanugot ka, ikalaysa ka, Vilma. Ngamin, nabayagan abaloak. Baknangak, kat agbiag ka, ananam ay iti sidong ko. Di ka pagan-ano? Laking lakayan! Ikalaysa ka, Vilma, no umanugot ka. Di ka pagan-ano! Ala, di ka nagsangit. Inton bigat, irwar ka ditoy, kat agawid ta ijay balay ko. Dakas kayo! Dakas kayo gayam! Impagarup ko no trabaho tigapuna. Nga adda kami ditoy. Ngam saan matgayam! Dakas kayo! Kasta talaga ditoy. Ngam siyak, awan pakainaigak iti daytoy at trabaho da. No diket, sukidakla ditoy. Awan bibiyang ko kadakwada. Pasyak, nadalos ti negosyok. Awan aramid ko nga iligal. Ngam apay nga rod nga adda ka ditoy. Gaputa kayat ko. Dayta lang. Gusto ko man, Vilma. Di ka nagsangit. Di ka danag. Ikalaysa ka. Agbalin kang asawak. Kat agbiag ka, ananamay. Joey, talaga ka di adi mo amaw no sa dino ti pagtrabahuan ni Amalia? Basta ko na namat nga agsweldo ka no iti dolyar. Agsweldo iti dolyar? Aguray ka. Malagip kon. Kasta mo tinasaw ni Nancy. Agsweldo ka no iti dolyar. Ha? No kasta. Amangan no agpada da iti nagaplayan na trabaho. Adda ka din ang recruit kan kwa na? Wen, kasta ti kunana. Kaya't naasawan. Agpada da kan ni Nancy iti nastrakan. Apay ka di Hercules. Sa bali ti agparparik na kanyak. Amangan kit dimat no dakas tinastrakan da. Ha? Agpaili ak ita. Padasak ti agsawar. Barang adda maalak nga impormasyon, maipapan iti daytoy abanag. Ngem kasano? Atapak as sindikato tinastrak da Nancy ken Amalia. Ha? Amangan no may sagmak da.
Isuanas kan ama sa pulak ida. Umayak mat Hercules. Saanan, Joey? Ang mga numaisagmak ka. Umayak mat. Kuyugan ka. Kaya't kumat ti makatulong. Awan parikot iti dayta, Don Simon. Basta lakit di agbayad ka iti nang ina. Amo mon, ti kayat ko asawan. Wan, Donya Buding, agbayadak. Ngamin, magustwak ni Vilma. Dakas kayo gayam, Donya Buding! Dakas kayo! Iligan ti aramid yo! Agulimakan, Vilma. Don Simon, kasanon no agkanta daytoy a babae. Saan to ang mapasamak dayta, Donya Buding? Awan pagdanagam. Kasano ang makasigurado Sige, Donya Buding. Sa anak nga agipulong iti masaknan. Di ka danag. Basta parwarumon dagiti babae dito'y house mo. Anya? Vilma, bayamon, tinapatag, makarwar ka ditoy, kat agkalay satan. Sorry, Amalia. Nasakit ti pa nagsasaokan ka iti kalabas. Ngam kayat ko nga ibaga, nga agan-anad kayo. Ang mga nudakas ti pagbanagan nyo dito Ha? Nadadahal ti dayaw ko dito Ngam nakasagana ni Don Simon amang ikalay sa kanyak. Awan maaramid ko. No di sumurot iti kayat na. Kasta? Ado timpod no kanyak ni Don Simon. Mabalinda kayo pa'y kano nga ilako da madam. Iti sabali a pagilian. Ha? Isungagan-anad kayo. Ikagumaan nyo ti aglibas dito Vilma. Sige. Romara kon. Naalak magtanti kawas ko. Agan-anad kayo. Vilma. Sapay ko tagkikita tayo tumanan. Nancy, at the foreigner nga gusto kan ka. Nagustuhan na dagiti ladawan mo. Isong agsagana ka, taumay na kantusukunan. Ha? Dakkel ti matgadam iti ayan na. Isong awan pagtanagam. Saan? Diyak kayat. Gaputa dakas kayo. Naibaga amin na ita ni Vilma. Sakbay aring warda. Anya? Dakas kayo. Parwaranda kami nitoy. Oray anya aramidan nyo. Saan kayon ang makarwar ditoy? Iso at di kayag sukir, tapno na saya at kayo lata. Sa dino ti pangipanam kanya. Ijay balay ko, Vilma. Mabalin ka di nga idisag naklatan ditoy. Jak gayam kayat ti sumurot kan ka. Sumurot ka kanyak, ijay balay ko. Kaputa kayat kang asawaan. Di ka kayat. Masursuro nakto nga ayatan, Vilma. Saan? Jak kayat. Ibabanak ditoy. Oh, Vilma. Ita, anya ti makunam dito'y balay ko. Dito'y kang agnad. Balay mo daytoy. Nagpintas a balay. Wan, kat no makikalay sa kakanyak, ikarik, tulungak ti pamilyam, tapno guminawa ti biyagda. Agpaaramid ta iti napintas a balay para kadakwada. Ha? Saan kanto nga agbabawi a makiasawa kanyak? Namnamaom dayta, Vilma. Don Simon. Napintas ka. Ngamjak lamagustuan ti ugalim. Gaputan na uyaw ka. Ha?
Nupay kasta, amok amabalin mo abaliwan, ti kasta nga ugalim. Iti kasta, naragsak kalata. Hoy, da kayo adwa. Ada ka di urayan nyo dito igid ti kalsada. Ta nakatugaw kayo dito ay. Apay ka di bakla? Ha? Aguray ka. Si kamot tayo nang sukon kaninansay. One, Shak. Kat amom, nagmayat ti trabaho itan ni Nancy. Agsweldo itan iti dakkal. Ha? Ay wan gayam, agrekrekrutak mat ita iti lalaki. Talalaki ita ti kasapulan da. Ken, mas dakdakkal ti sweldo. Sige, umayak. Ado ti kasapulan da lalaki. Isu nga umay kayon adwa. Saan? Siyak laang. Sige, umayak mat. Anya pa'y nga ron ti urayan nyo. Intayon intay lumugan iti check, ta intayon. Kat, sigurado, saan kayong agbabawi? Gaputa agsweldo kayon to, itinawadwad. Agsweldo kami kadimot iti dolyar? Agsweldo kayon to iti dolyar. Dolyar akatang-katang! Ay! Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamat. Gagayem, diyo liwayan na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Ana Paul 1, Dolyar. Dito'y drama tayo, Hercules. Insurat ken iti direksyon ni Bergie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon Hercules. Agyaman kami itingkay panang trabay.